Карт айыу менән төлкө. Башҡорт халык әкиәте. Ҡартлыҡтан белтерәгән бер айыу һыйыр-фәлән ауларға, бал эҙләп ағас башына менергә хәленә килмәй башлағас, тауыҡ үрсетеп көн күрмәксе булған. Ул тауыҡ аҫрай башлаған. Тауыҡтары бик үрсегән. Төнәр урындары булмағанлыҡтан, уларҙы төйләгән тибеп алып киткеләй икән. Был бәләнән ҡотолор өсөн айыу тауыҡ ояһын эшләргә булған. Быны төлкө ишетеп ҡалған да, эргәһенә килгән. «Мин һәйбәт балта оҫтаһы бит!» тигән ул. «Һиңә бына тигән тауыҡ китәге ҡороп бирә алам!» Айыу быға бик ҡыуанып, төлкөгә тауыҡ китәге ҡороу эшен тапшырған. Тиҙ арала ул китәкте ҡороп та биргән. Айыуға китәк бик оҡшаған. Үҙе ныҡ, үҙе бейек, ем һалыр өсөн улаҡ кеүек нәмәһе лә бар ти. Ултырып төнәр өсөн арҡыры урҙа ла бик һәйбәт кенә эленеп тора. Хатта йомортҡа һалыр өсөн ояһы ла бар ти. Яҡшы эше өсөн айыу ҙур йомартлыҡ күрһәтеп, төлкөнө әллә нисә көн һыйлаған. Юлға мул итеп күстәнәс тә биреп ебәргән. Тауыҡтарҙың торор урыны бик ныҡ булһа ла, эш алға бармаған. Тауыҡтар элеккесә юғала ла юғала икән. Аптырағас, айыу тауыҡтарын һаҡларға бүрене саҡырған. Һаҡта торған бүре тәүге көндө үк әлеге тауыҡ китәге яһап биргән төлкөнөң үҙен тотҡан. Тауыҡтарҙы шул яуыз урлап торған икән. Китәк яһаған саҡта йәшерен тишек эшләп ҡалдырған да, шунан тауыҡтарҙы ала ғына бирә икән төлкө. «Хәйләкәр яуыз йән икәнһең һин!» тигән айыу. «Бының өсөн мин һине язаһыҙ ҡалдырмайым!» Шулай тигән дә ҡарт айыу төлкөнө бүрегә биргән. Бүре уны шунда уҡ йотҡан да ҡуйған. Шулай итеп, айыу тынып ҡалған, бүре туйып ҡалған.